Hello. Zofai u le nau i dam tak hiam uh? Khatvei hong mawk kik ing ei, Zofai channel panin ah. Tu zingsang Pu Thang Za Tuan, Doctor C Thang Za Tuan tawh haulemna khatvei nei kik ni in ah, a beisa hun ah pen amah Australia va pai in ah, Australia ah master pen kum 4, kum 3 kum 4 kisin ding kim lai pen kum 2 phial, kum 2 le lang khawng in a zo in ah, doctorate zong a sin thei ding hi in ahi zong, kumpi lam panin ah thunei lamte i geelna tawh lemsak lohna om ahih manin ah, Kawlgam kisam kik in ah, Kawlgam ah maban zom, kumpi na sem in ah kum tampi tak om a. Ahi zong Pasian in thupha pia in ah, doctorate pen ama nuntakna sungah a lunggulh mahmah khat zong ahih manin ah tua ngah kikna zong gen kik nuam hang. In ah channel hong etsakten zong tua a thei nuam khat le nih zong dong kiukiu na hih manun ah, lunglut takin na ngaihsak manun ah zong nakpi takin a lungdam in, patuan in ah zong, na khan sungah doctor ngah nawn lo phial ding dan, na kingaihsut hun le na lungkiat hun zong om kha in cin, ahi zong Pasian lampi honsak veve ahihna teci panna dan khat zong suak in cin maw. In tua na doctor ngahna tawh kisai hong pian kikna, lampi hong kihon kikna ahi zong bang thu bang la lamsang ah laibawl ci a kipan koi teng ah koi ci bang sang pan ngah cih khawng ahi zong thei ding a kilawm teng nang hong gen suk kei dih uh le. Aw, hi mah ei, lungdam kik ei, Mangpi, hih bang a ei i tuahkhak thute le i hanciamnate khempeuh mi kim thei ding a nang nong bawl siam zong hampha ngei. En PhD ngah kikna pen, a taktak a ci leng gamdang a dian na gen mah bang a hong kipelh tak ciang a Kawlgam a kiom in ah kum 2000 kum ciang a Zangkong Pingia i tekkatu te in ah, Zangkong Institute of Education te in ah PhD course hong bawl uh in ah, tua pen kum 45 nuaite a ding a full time a sang kahsak uh. Tua ciang a 2002 kum ciang a ko zum pan a Education for All ci in EFA a ding a kei makaihna khat nei in ah, tua tak ka makaihna a Pingia i tekkatu a duhpa Choh Doctor nu tawh kituak kha. Siapipa aw, tu kum in ah, 2002 kum in ah PhD advance course bawl sawm ung. Tua na ut a leh hong pai in ci in ah hong dawp ve ci. Ka va dawp a leh Pingia i tekkatu a advance course pen nasepna ah lecturer and above post a kum 10 sem khin ding. Tua ciang education zong limtak a, a study tawntung khat hi ding. Tua ten hong siau thei cin tua leh ka kikup uh tak ciang a tua tak a Pa Choh pen, Pa Mawk Kha Choh rector pen Doctor Khen Zaw ahi ve. Doctor Khen Zaw hi in ah tua leh, aw, tua hi a leh nang qualify mah ci ei, ahi zongin ah kum khat a masa in ah, pre doctorate ding in ah, pre a ding in ah, thesis khat hong at masa in la, tua na ngah a leh tua khit tak ciang in ah kum 3 om lai teng ah doctorate hong hi o, hong ci. Tua leh ka sep a leh ko Pingia i tekkatu a siamah nu khat tawh ko nih qualify. Ka nih vua tua tak ciang ken zong tua tak ciang a Pingia i tekkatu i cih pen University of Education maw? Zangkong Institute of Education, YIOE kici. YIOE maw, he. Mangkam tawh nong hi kawmkawm kei leh, Kawlpau thei lo zong tampi tak ki om ding ahi ciang. Hi in ah, tua tak a hi in ah, tua tak ciang a 2002 kum pan a enroll pah. Enroll in ah, tua laitak a enroll tak ciang a curriculum, comparative study khat, gam 14, developing countries ci in ah gam sagih, developed countries ci in ah a khangsa gam sagihte i curriculum pen, tua pen comparative study a thesis khat at masa. Tua pen kum khat sungah ka at khit tak ciang a ka ten a leh, oi, qualify ci ei, ci in ah a doctorate ding a hong switch uh ahi ve maw. A kum kik tak ciang a kei a pen, ka topic ding pen bang hiam cih leh cybernetic Science and Information Communication Technology in Cyber Age Pedagogics ci tu ve lam ahi ve. Ina cybernetic science pen tu ICT hun ina zat theih nading cihna tua topic kei a dinga ka doctorate a ding hong piak uh ahi ve. Tua le tua topic hong piak tak uh tak cianga tua tawh kisai a ken a lai sim toto ina tua tak cianga ka doctorate dinga pen kum 3 sunga ka man ding hong hita ina, dena kum 1 pen a man khin a qualifying course ina. Ka cia kum 3 sunga dinga at toto in, at toto in, i at masaksak seminar a paper presentation kih toto kum 3 sung. Tua hi na 2002 kuma ka pat pen 2006 kum cianga October kha cia man a veka man khin in presentation zong li vei hih khin. Tua khit tak cianga ka thesis, ka dissertation zong hoih taka hih khin in ten to ina, ka ten to tak cianga 2006 kum November kha a first batch, pinya i te ka tuate YIOE te na a piakna vua advance course a te le ka tak cianga regular a kah teng in a ngah ding ina, regular pana pen bel mihing li amau qualified khin uh ina. Tua tak cianga ko advance course a ka lawmnu tawh nih pen ka lawmnu in man lo in kei hong ngaksak, hong ngaksak pen tua tenga kum 3 a sawt hi kik hi na. Ken bel man khin sitset in ai zong ina bangbang hi leh cina kei a advance course a kei le ka tak cianga regular a li ka vek vua nga teng khempeuh ina tua 2006 kum November kha ni 6 ni a first batch doctorate a ngah a hawmcilna uh pinya i te ka tu ten maw. YIOE te i tua taka qualified a a ngah kha hi nge. Ina ka topic pen dena ka gen mah banga cybernetic science sang ina bang ci zat ding cih tua hi. Kum 4 hong sualsak uh e. Tua qualify tina ei Zogam, Kawlgam a dinga a first batch kai. Na lai bawl, na lai ten a thulu nong gen ciang cybernetic tawh, a cyber tawh bang tawh hi kei ina, i lung bang am kei in. Mipi nautang tel ding ina, a bang lian hiam maw tawh cyber i cih bel kei telna cianga computer lam tawh kisai hi la kilawm, IT lam tawh kisai hi ina. Mipi nautang tel thei ding ina, bang lian taktak hiam cih a khiatna a sunga thu zong thei zian kei hang ina. Na lai ten a thulu bek tel zo leng hoih in ci tua khat tel nuam ding gen beh lai uh. Tu laitaka hun pen computer hun, ai kei leh cybernetic science ina cyber pingia ci mai ni maw, kizopna pingia lam da, leitung khempeuh cyber lam pilna. Cyber pilna tawh hun hi na tua cia ICT cih pen information communication technology cina leitung khempeuh khua khat zahna 1967 a Professor McLuhan a ci Canada professor pana Global Village hong ci. Leitung khempeuh khua khat hi hang ei hong ci a kipana tua cybernetic tawh leitung khempeuh kizopna maw, information cina thu kizaksakna, communication ci kizopna, tua technology ci cia a nilan maw, a dan. Tua thu kizasak in, tua tak cianga khat le khat kizom in, tua khit tak cianga a van zang in, tua pen cybernetic science te i a zatpi ICT hun a hih pilna pen sang ina bang ci zat ding, sang naupangte a ding bang ci zat ding cih tua sinsakna hi e. Ina a tawpna ciang computer sang ina bang ci zat ding cihna hi pah lel. Aw, tua i leh tel nuam pen in ci leh. In tua i leh tua pen nang lai ten ci leng amau zong sang uh, Doctor Boih zong pia uh in. Kuate pau le congratulation kici sansan ni na. Lungdam mahmah hang in. Teng nung buai nung ai phial zong na khan khat sungah doctorate na lunggulh mahmah pen Pasian hong pia, hong tangtun pia hi manin ah, manpha le nang zong lungkim mahmah, lungdam mahmah dingin hong lamen ing inah. In ahi tungtawn inah a kizatna ah mataw Kawlgam dinmun lianah ahi zong, Zogam dinmun lianah ahi zong zat theihna dan a om diam, bang ciang kizang thei ding hiam, a lai-a om bek phot lel ei a, thu a om phot lel ei a, koici dan ciang ai tam cih khat. Ei mah. 1998, 98 kum a Kawlgam ah MCF in Myanmar Computer Federation hong kihong inah, hong kiphuan inah, tua hong kipat tak cianga Central Committee dinga mihing 25 kiteel in, ken ah Education Department represent ci-in ah tuate tang ai tanga kei Central Member pa. Tua tak cianga ka pingia i sang la, Education a Minister pen U Tan Aung hi inah, amah zong tua bang lam a uk mahmah khat na na hi ai pen. Tua tak cianga 98 kum a kipan a education advancement seminar kipan lian inah tua ka kipat kum vua bangbang hileh computer hong sak nuam, pe nuam i tak ciang tua pilna hang inah bangci zat ding. Tua tak ciang tua computer te bangci ngah theih ding ci-a a tuat tak cianga pingia i Education Ministry inah sang khempeuh computer pe ding ci leh hi thei lo ai tak cianga sum nei lo cianga tua i hih theihna ding inah School Board of Trustees cih khat phuan leng hoih inteh ci-a amah nang ci-in tua School Board of Trustees pen Kawlgam ah kithei nai lo vai ve. Kithei nai lo ai tak cianga tua ka seminar ua pen 10 topics ka hih sunga kei tua pen present gen khe dinga kei hong sawl uh. Tua tak ciang ken a tua pen bel School Board of Trustees a cih pen Mangkam ah pen Kawlkam ah lepkhia inah ciau a cu daw sawng a phuaih ci inah sanga dinga a kisam banga a vaihawm ding committee ci inah sang khempeuh a tua phuatteh dinga ICT, tua School Board of Trustees phuat nading dan hong gelsak ai ve. Tua ka gel pen aman ah hong sang pah lian inah 98 kum a kipan a School Board of Trustees pen sanginn khempeuh a hong hongsak. Tua sungah kuate pa ding hiam cih leh sang naupang luite, tua sanga sang naupang luite. Tua tak ciang tua taka aana nei kumpite, kumpi nasemte. Tua tak ciangin a zatkuat sunga mihaute. Tua tak ciangin a lunglutte, sanginn a huh nuamte cih khempeuh tua sunga member lutsak inah, mihbah siate in cia PTA, Parent Teacher Association lah ahi lo. Tuate tawh lah bangmah nawngkaina om lo dinga computer khawng bang khawng a kisam banga a huh dinga tua board pen tua kum liana phuan. Phuan pah inah tua cianga cybernetic science pen bang cih ding cin kei science curriculum dinga hong bawl, chairman dinga hong teel leuleu inah hong teel tak cianga 2002 kum a kipana ka bawl uh hinah 2002 kum pana 2018 dong kei ko i bawl kizang inah tua taka science pen sunga tan, le tan a tan nga, tan guk, tan sagih, tan giat a pen what is science, what are scientific methods, what are scientific attitudes, how a scientist works. Tua ciangin ah what is computer, how to use computer cih teng khempeuh pen tua ka new curriculum a guang sitset inah chapter 1 to 6 inah 1 and 6. 1 a pen bel scientific methods, science, what is science, what is scientific methods, what are scientific attitudes inah tua tak cianga how a scientist work pen chapter 1 a koih. Tua ciang a last chapter cianga pen bel scientific discoveries, no, science pana bangteng kimukhia. Tua ciang scientific inventions bangteng kibawl thak. Tua khit tak ciangin ah what is computer and how to use ICT cih tua teng guang lian inah tua new curriculum a bawl inah tua teng khempeuh kizang to pah. Hi na, i hamphatna pen ICT hun hong tung lian a tun theih nadinga vuanzi zong la a lunglut mahmah khat hong hi. Aman tavuan hong pia khan tua sunga ka lawmte sung pana kei tavuan hong kipia kha, kei at pen tuni ciang donga School Board of Trustees ci cia ciau a cu daw song a phoih cih pen tu donga sangin a kinei. Tuate na computer khempeuh, sang khempeuh a kisam banga a vaihawmpih dinga vuanzi pan gel khin sitset in tua kei i ko i kei tavuan hong piakna teng khempeuh a kizang suak hi ei, hampha hi ang ei. Manpha peuhmah ei, nang Pasian gelsak mah suak ve maw? Nang a lai ding bawlsak, nang dissertation bawl, PhD zong nang lungkim ding, nang lunggulhna dan lian mah zong ngah thei. Tua na gelh teng lian pen nang semkhia in nang mahmah a lutang a makai a hong koih kik uh in a science curriculum tan 5 pana tan 8 tua teng hilh kik thei ding leh na muhna teng a zangkhia kik lian, apply kik lian hi cin a. Lai sunga om hi lo maw tawh, a kizang lian suak in manpha mahmah ei, lungdam angtang mahmah hang ei. Hampha bilbel mah a hun tawh kituak a, i gam i a kisap laitak hun le leitung i paizia tawh kituak laitak a, ei Kawlgam zong zekai lo a maw, mi i bat zawh nadinga ICT computer hun, internet hun, tua cianga communication maw, technology i zat theih nadinga a hun tawh kituak a i gama sanga a kibawl kha, a kigel kha, a kisem kha, suakin tuni ciang dong ei Kawlgam pen computer, ICT maw, information communication technology ah a zekai lo suak hi ang e, mi a ban hi ang e. Lungdam peuhmah ei, zakna pei Pa Tuan in tua i thu kikupna tua tawh kholbawl ni maw? Hai ma. Topa'n thupha pia hen aw, ngetsak khempeuh like le subscribe hong piaksak lai vo. Lungdam ei le.